Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó tɛnígbe, azǎn 29gɔ́ ɔ́ ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú yěɖée gɔ́ ná, kɔndókpɔ́ ná tín ɖo yě tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǎn yíyí ɔ́ ɖo xomɛ nú mi. Mɛ mi ka ná ná nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wɛ mi ma ɖo mimɔ wɛ ǎ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi mɛ e nɔ zán akwɛ́ wutuwutu bɔ mɛ bǐ xwíí nɔ mɔ ɔ́, égbé ɔ́, mi ná ɖe akwɛ́zínzán kpo bɔ é ná kpácá mɛ gěgé. É ka ná lɛ́ vɔ́ wá syɛ́n nú mi hú mɔ̌, ɖó planète Jupiter ɔ́, é ná gosín xwé mitɔn gbe din zaanɖé din. Hwenɛ́nu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́ kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín ali jí. Hwɛ mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e yí wǎn ná a ɖe, mɛ e sín nǔ jɛ towe jí, bɔ a ma kpé wú bó ɖɔ ná ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, wǎn yíyí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayi towe mɛ gɔ́ ná ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ka ɖɔ jí émí ná ná mi ta ɖagbe. Ta ɖagbe ɖě é ná ná mi ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ sín ali ɔ́ ná hun nú mi, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ nǔ gěgé, bó ná kpé gbɛtɔ́ ɖagbe ɖo akwɛ́ sín ali jí. Mɔ̌ jɛ́n mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ, ɖó planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, éyɛ́ ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Mi mɛ e ka ɖo we ɖo bǔ nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jló mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Kɔndókpɔ́ ná tíin, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tíin, bɔ mi ná se miɖée sín gbe, bó ná ɖɔ xó ɖó miɖée gbe mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, è ma cí télé kɔn kpowun, bó sú hɔn ɖó ta blɔ́ jí mɛ e ná nyí émítɔn ná wá ó. Tɔ́n a nǎ tɔ́n, a ka lɛ́ vɔ́ tɔ́n mɛ a nǎ kpé ɔ́, a nǎ yá wǔ dó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ nyí kpíkpétɔ́. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ka ɖo nǔ mɔ sɛ́ dó zɔ wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, é wɛ ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínzán mitɔn ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná to ɖě ɖó ɖě gúdo, bɔ é kún ná nyí ɖɔ jí mi ná zán akwɛ́ wutuwutu ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo agǎsá nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló wǎn yíyí kpó nǔkíko ɔ́ kpó ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́ ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yíyí sín ali jí. Có mi ka ná vɔ́ tunwun kpowun bo ɖɔ jló ganxixo élɔ́ ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ nǔ e nyí wǎn yíyí ɔ́, é ná ba jǒnɔ mi. Mi gbɛ́ kpó mi gbɔ kpó ɔ́, mi ná mɔ gbɛtɔ́, bɔ nǔ tɔn ná jɛ mitɔn jí. Bónú mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jló mi mɛ e ɖo te kpɔ́n gǔɖuɖu ɖé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí gǔɖuɖu mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ná ɖu kpódó awǎjijɛ kpó bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, é jló mi bɔ mi lɛ́ vɔ́ xo loterie ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖutɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ kɔndókpɔ́ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo fínɛ́. Mǐ ka ná tunwun kpowun bo ɖɔ jló nǔ e nyí nǔ tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jló nǔ e jló asú mɛtɔn alo nǔ e jló asi mɛtɔn ɔ́, è ɖǒ ná bló n'i bɔ ɖagbe ná tíin nú mɛ. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló mɛ gěgé sín nǔ wɛ ná jɛ towe jí ɖo égbé sín azǎn gbe, ɖěe a nǎ zé d'é mɛ ɔ́ ná nyí wǔvɛ́ nú we. Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó ma zán akwɛ́ wutuwutu ó. Akwɛ́zínzán ɖě ná nyí ɖagbe nú mɛ, akwɛ́zínzán ɖě e mɔ ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn émí ɖó ná bló dandan énɛ́ ɔ́ sín afɔ è nǎ ɖe. Má ma xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ é ka ná sɔ́n akwɛ́ ɔ́ wútu. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ mi ná bló économie kpɛɖé ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɖo xɔ mitɔn sá. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló walɔ ɖagbe asú mitɔn zǐnzán wɛ, nǔ ɖagbe asi mitɔn bibló wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kún ná kpé mi ó, bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ wá nyí xomɛsinsin ɖěvo ɖo asú mitɔn sín akpáxwé alo asi mitɔn sín akpáxwé, ɖó é sɔ́ ná tunwun ɖě ná bló gbɔn bó ná nyɔ́ nú mi ɔ́ ǎ. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ka ɖo vierge nyí bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jló sun ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Émí ka gɔ́ alɔ nú mi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló ɖagbe ná tíin nú mi bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n, bó myɔ nukún ɖo nǔ gěgé wú, bó nylá nukúnmɛ ɖo nǔ gěgé wú, bó nylá hun dó nǔ gěgé wú ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Má ma mi ná zán akwɛ́ wutuwutu tɔn bɔ midɛɛ kpónɔ é ka ná sɔn sín mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí balance bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nǔdágan ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ná se miɖée sín gbe bó ná ɖó wǎn yí nú miɖée, ɖó mɛɖée sisɛkpɔ́n égbé tɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná gbɔn vo ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mɔ̌ jɛ́n mi ná mɔ ɖɔ jló tamɛ lin bó ɖɔ xó, éeǒ, nǔwiwa ɖó kpɔ́ ɖo nǔ ɖo yɛsín mɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ yě ná lɛ́ vɔ́ nɔ kpɔ́ gɔ́ ná bó ná se yěɖée sín gbe, bó ná ɖɔ xó ɖó gbe ɖokpó ɔ́ mɛ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun bo ɖɔ jló nǔ e ná nyí nǔ bó ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi ɔ́, è ma jó walɔ mɔ̌kɔtɔn dó ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé bónú wǔvɛ́ ɔ́ ní ma lɛ́ wá sukpɔ́ dín ɖo gbɛzán mitɔn mɛ ó. Mǐ ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Uranus ɔ́ ka ná dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mi bɔ xomɛsinsin ɔ́ ná wá. Xomɛsinsin énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ hǔn mitɔn ná xo blébléblé. É kún ka nyí ɖagbe nú mi ó, hǔn mi ní jɛ mɛ bǐ xwíí. Hwɛ mɛ e ka ɖo Scorpion nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hɔn kléklé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé mi ko mɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖé mi ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ wǔvɛ́ ɖě mi ko mɔ, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná húzú awǎjijɛ nú mi. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ná kpé mɛ ná nyí asú nú mi alo asi nú mi ɔ́ ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Mi wá jínjɔ́n akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná dɔn ɖo gǔdo, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná ɖe kpo ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nukɔn yi ná tín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Hwɛ mɛ e ka ɖo gǎdátɔ́ nyí wɛ ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ e ná nyí akɔ́nkpinkpan, nǔ e ná nyí hlɔ̌nhlɔ́n bɔ mi ná ɖe tɔn ɔ́, mi ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn tɔn ján wɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ná se yěɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jló é kún gló, bɔ mɛ a nǎ mɔ, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ dó yí wǎn n'i ɔ́, é kún gló bɔ a nǎ gɔn mɛ mɔ̌kɔtɔn mɔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Sun ɔ́ ka ɖi ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló gǎnxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, émí ná xlɛ́ mi nǔ gěgé, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ ɖě mi lɛ́n gbɔn, bó tunwun ɖɔ jí mi ná ya ɖe ɖɛ gbɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi, bɔ axɔ́ ná ɖibla lɛ́ jɛ kɔ nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó wǔvɛ́ ɔ́, mǐ mɔ ɖo gbɛzán mitɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka ɖo Capricorne nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ yɛhwezogbannɔ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ fífá ná tíin, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi ɔ́, mi ɖo kan tɔn xo wɛ. Bɔ è ka ɖɔ jló kan énɛ́ tɔn ɖě xo mi ka ɖe ɔ́, é kún ka ná nyí nǔ bó ná bɔ mi ná gɔn le tɔn ma ɖu ó. Mi mɛ e ka ɖó vǐ, alo mi mɛ e ko nyí asú kpó asi kpó bó ɖó vǐ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ se miɖée sín gbe, bó ná lɛ́ nɔ kpɔ́ kpódó vǐ mitɔn lɛ́ɛ kpó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ nǔ e ná nyí nǔ tají bɔ mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló ɖó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jló è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nyi ahun kpɛɖé ɖó vǐ lɛ́ɛ, bó nyi nukúnmɛ kpɛɖé. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nǔwiwa yětɔn é ná jɛ vovo gbɔn jí bó ná nyí nǔwiwa ɖagbe. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló akwɛ́zínzán sans ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́zínzán ɖě nɔ zán ɖó yacwé mɛ ɔ́, mi ní ma ɖó walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖó égbé ó, nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ nɛ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo sinkɔntɔ́ nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ján sín hudó wɛ è ɖe, bɔ mi ka ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn yí. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bɔ mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ mi ná jɛ kpɔ́ kpó mɛ e kpó mi kpó ɖo kpɔ́, alo mɛ e kpó mi kpó kó ɖo kpɔ́ kpɛɖé ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bó ná wlí alɔ ɔ́, é ná nyí linlin mitɔn tawun. Planète ka ylɔ́ Pluton bó kpacɛ nú nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ akwɛ́ ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ nǔ bǐ xwíí ná nyí linsin linsin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú mi. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jló è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔɖé ba è ɖe ɔ́, è nǐ nɔ sɔ́ nǔ ɔ́ ɖó ajo, bónú ɖagbe ná tíin nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Verseau lɛ́ɛ jló, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Nú étɛ́? Nǔɖuɖu zɛ xwé wú, ahan nu zɛ xwé wú ɔ́, è ɖɔ é kún wa ɖagbe nú gbaza mɛtɔn ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí sun ɔ́ ɖi ɖɔ jló émí kún ná ná mi temps ɖěbǔ ó, bɔ mi ná tunwun ɖɔ jí asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖɔ jí nǔ gěgé tíin, bɔ è ɖǒ ná jó dó, nǔ gěgé tíin bɔ è nǎ yí gbe ná, bɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, asi bló nú mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mi, bɔ nukɔnyiyi mitɔn ná tíin. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló ní mǐ wá wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, ɖě mi ná tó gbɔn bɔ wǎn yí ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ ɔ́, mi ɖó ná lɛ́ xo kan tɔn. Cóbó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi mɛ e ɖo Poisson nyí wɛ ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖó nyi bó ka ná ɖó nukɔn yiyi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Dah Mehou Rabbi Tan un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. Bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí sín sɔ e hɔn wá yi ɔ́, bó nyí azǎn 23gɔ́ ɔ́ ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nɔví mǐtɔn nyí Scorpion lɛ́ɛ é jɛ gbɛ wá jí, bó ná nɔ mɔ̌ káká jɛ 22 novembre. Hǔn bɛ́ sín 23 octobre 22 novembre, mɛ e ji ɖo xá énɛ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǐ tunwun ɖɔ Scorpion wɛ nyí mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔlílɛ́ e ná zɔ́n bɔ mi ná klɔ́ abi mitɔn bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, wǔlílɛ́ mitɔn ɔ́ ɖo mardi 5 novembre. Mardi 5 novembre, 7770 francs ɖokpó ɔ́, é jɛ́n è sú bó tá wěziza ɖó gbɛzán mɛtɔn mɛ nú xwe ɖokpó. Bó ka ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ mi ɖɔ jló nǔwiwa kpataki, nǔ e nyí tají bɔ mǐ ja bló ɖo xwe élɔ́ mɛ din ɔ́, É wɛ nyí séminaire mǐdɛɛ kpó Maître Ganesh kpó já nɔ kpɔ́ bó ná bló ɔ́. Séminaire énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wá, ɖó é sɔ́ ɖo sûr ɖɔ mǐ ná bló séminaire ɖěvo có ná byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɛ ǎ. É ma ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú mi ɖo sɔ gúdo ǎ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bó tɛ́nkpɔ́n bó wlí awu, bó wá séminaire mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖó séminaire énɛ́ ɔ́ hwenu ɔ́, nǔwiwa we wɛ ɖe, akwɛ́ súsú we wɛ ɖe. A ma sú 26 000 ǎ, a sú 10 000. Hwɛ mɛ e ka sú 25 000 ɔ́, a sɔ́ ɖó akwɛ́ ɖé bó já sú ǎ. Nǔ gěgé ka ɖe bɔ a nǎ yí. A nǎ yí parfum jogbe ɖokpó, a nǎ yí poudre Cholet ɖokpó, a nǎ yí savon agbɔ̌nnɔ ɖokpó. Nǔ atɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ko bló 115 000. Cóbɔ mi ná tunwun ɖɔ jí sin ɖé ɖe bɔ sin énɛ́ ɔ́ mǐ dó hlɔ̌nhlɔ́n we jí. Hlɔ̌nhlɔ́n e nyí hwesivɔ́ tɔn kpó hlɔ̌nhlɔ́n e nyí planète Jupiter tɔn kpó ɔ́, bǐ xwíí jɛ sin mɔ̌hunkɔtɔn jí. Bɔ ɖěe mi ná zán gbɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ tínmɛ nú mi. Hǔn sin énɛ́ ɔ́ mi ná lɛ́ vɔ́ yí. Có hwɛ mɛ e ka sú caki 10 ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí nǔ bɔ mǐ ná kplɔ́n mɛ ɖo fínɛ́, bɔ è ylɔ́ ɖɔ recette ɔ́, a nǎ se bǐ bó ná wlán bǐ xwíí. Nǔ ɖokpó ɖě kpo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí nǔ bó ná nyí ɖɔ jí è nǎ yí parfum, è nǎ yí poudre, è nǎ yí savon, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kán we ǎ. Amɔ̌ a tunwun ɖɔ jí nǔnywɛ́ mǐ ná sɔ́ ɖo xɔ ɔ́ sá, mi ná se gěgé bó ná sɔ́ yi xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Dame Rabitan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ jí ɖó Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ jí, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔwiwa mǐtɔn énɛ́ ɔ́, è ma nɔ zɔ ná ó, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mɛ bɔ nukɔnyiyi ná tín ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. É ná tín ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. 96 44 90 89, 94 46 15 75.